Meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw diu, kandih khou neihlamei nai diu, heikumna meic guayna khou ni Ravguangc tuang neihlamei tei naimei sw diu twmei hei salou ni the. Mpeyna khang asei hei gaymei tuang timik e, lat thuan e. Aniu puan aliu nunc thu bam the, kumna khwan simei tei gay khang rui the twna aniu meic guayna laalou the. Katuang thanmei ravkai khou Ravguangc ta aniu kalum cham khang, katuang ram gay tei aniu sak khang, heikumna neihla khang, kaluanmei tuang panty, saeng ringhmei tuang panty khou lungmei gaymei tuang lam tei aniu thay mbuna aniu ni neihlana lungmei hei dih kam khang gay kan tu so. Ravguangc ruina salou diloumei khou ta lwm laalou lana lungmei tuang panty hei sangaymei panty e twmei hei aniu asei Bible palou kamei tuang bam khou tei ruina heikumna nthanna thay the. Mbuna aniu thayna lungc punimei khang ta Ravguangc ta aniu thuanc ku kho twmei hei salou ni e. Christmas tuang ganv hei aniu meic guayna khang Ravguangc ruina neihla mbumei tiiloumei tuang ganv e. Katuang ramzian tei aniu mbuna kathayna makumhna, kamei ningmei khou aniu mbuna lungmei tuang ganv e. Mi tei ruina aniu tuang panty khou madanhmei akhat ni swna, mbuna aniu tuang panty hei neihlana lungc ni ding e, kahym khang lungc ni ding e twmei hei aniu ninglouna, makumhlouna, mbuna mi tuang luan khou tei lungc gutmei twmei hei laatowmei tuang ganv e twmei hei ningtow e. Heikum thena Ravguangc ta sei Christmas tuang season kaganv tiiloumei khang ta thuanc kumei hei nai the. Asei aniu tiiloumei tuang latpy ta zauc e tu e tha, Mary le Elizabeth kanei neihlana kaluan thau the. Kaluan thau the. Neihla zaeng gayna lungc the. Zaeng sina, zauc nritna, nungai mak nga lung mak khe. Chaeng ringc a lungc the, neihla zaeng gayna lungc the twmei tuang luan khou tei sei Christmas committee ruina kasiamhlou bam the. Mi tei aniu tuang lulung ni the. Nang tuang lulung e, atuang lulung e. Neihla zaeng gayna lungmei twmei hei Ravguangc ruina aniu khang tiilou the. Poubauhmei Jisu Khrista aniu khang tiiloumei khou tei, na mpouh guloumeipu Khrista thau teilouna mi tuang kandih khou Pu Ravguangc ruina Messiah swna, guloumeipu swna, Saviour swna tiiloumeipu lungc guangloumei, kata laaloumei nunc khou tei neihla zaeng gaymei padikna naimei tei aniu Bible khou records lou the. Heikumhmei nunc ta the sei mi tuang ravkai khou kuna bammei kaguayna tho. Heikumna thowkumhmei Poubauhmei Jisu Khrista ta kakaipouc the, guloumeipu e twna laalou makmei nunc kaguayna ni mi tuang neihla zaeng gaymei tuang dam tei laa khang tei kadaw samei asei ni Ravguangc ruina tiina bammei tuang the. John 3 tuang 16 zauc de the. Ravguangc ruina kandih ta hei di kamv nzian pi zaeng ruina na mpouh akhatnamei tiilou the. Thow puni kata lwmloumei kaguayna khang thu ringcsuakmei tuang panty hei tiilou the. Amaan dam mak khe, latzan khou keylou mak khe. Heikumhmei ki ringcsuakmei tuang panty neihlamei tuang dam tei laa the twmei hei Bible khou hylouna bam the. Heikum thena aniu sei hei Ravguangc rui saloumei tuang lat tei lwmloumei laaloumei guay thu sangaymei nunc the. Aniu meic guayna heikumhmei zaeng khou rui neihlana bam di kho twna kumna salou ni e. Luk 1 tuang 45 tei ni pai tui the kum hylou e. Kumna Poubauhmei rui kakhou saloumei tei guang tangc puni twna lwmpuimei tei sangaymei e twna Bible sa e. Ravguangc ruina saloumei tuang lat ta lwmpuimei tei tha sangaymei di the. Thow puni Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei laaloupuimei tei thu ringcsuakmei tuang panty nai the twna sana bammei tuang lat ta laaloumei mei tei sangaymei nunc the. Aniu hei sangaymei nunc the. Ravguangc ta aniu thuanc kuna bam di kho twmei hei salou ni e. Pi bam guay khou duina kabiak thangc hei neilou ni e. Suaihiam zauzian kaipouc, nang ta aniu kanganv maengna thuanc ku e. Poubauhmei Jisu Khrista guloumeipu khang ta thuanc ku e. Aniu ta guloumei khang ta daina thuanc ku the. Nang tuang lat khou aniu mata khat makum chamna kaganv hei laa puni e. Mi ganv hei nang khou nsilou e. Sinswlou o, nang bangc ata piulou o. Nangmei nunc kaguayna ta ni suaihiamlou o. Kummei Jisu Khrista zanc khou nei e. Amen. Aniu meic guayna, mi tuang kandih khou lungc a bammei tuang ganv khou hei, neihlamei laatowna, kaluanmei naina lungmei twmei hei gaymei tuang panty di the. Mi tuang opposite tei aniu zauc tei thu, zaengsimei, nungai makmei rui padik, neihla pathay mak, zauczihmei, tangrung tangraumei, gaanhmei panty khou tei lungning khou ta maengna lungmei. Mi hei simei tuang panty e twmei meic guayna aniu thay e. Neihla mak nga lungmei tuang kaikhun, neihla mak nga lungmei tuang panty, mi tuang panty e thu, gaymei tuang panty ramh e aniu thay. Kabah ni mak khe. No meaning to life. Lungc bammei tuang panty tei kabah mak hei ke twna kumna ning ni ning pat rap de. Gaeng mak ke twmei. Kalam ki thu, aniu tuang panty khou neihlamei nai ti khou ruina, panty tuang ram gay tei mi khou tei thay e. Mi khang tw rui ni aniu lungc bam tuang e. Ntaanv alana bammei, tatna sana suanna bammei guay hei katuang target zauc pwki, neihlamei di ne, syan ramh e. Syan nai thu mi khou tei neihlamei ni nai ding the, ki thu syan naimei kani neihla mak lungc bammei na gay de ne. Car naimei kani, kaisam gay gaymei naimei kani, nungai mak neihla mak lungc bam gaymei na gay de. Latgayna agay gina bammei na gay de. Ramdui, kaiphun, baihbaihmei property khiu khing naimei nunc ni neihla rap puni twmei khan simei tuang se. Aniu lungc bammei tuang panty khou nthukmei, nganvlou nimei target thumei ki thu, neihlamei, neihlamei, nsunzaenghmei phu bam gaymei se ni the. Mi tuang neihla zaeng gaymei tei Ravguangc khou ruina guang e. Ravguangc khou nai e twmei hei aniu nthanna Bible khou hylouna nai the. Ta kamei tuang ganv khou lwmmei nunc asaekc tuang pary sei, pakei kamei tuang scripture portion khou tei hylouna bam the. Neihlana, zaeng gayna, kaluanna lungc kanmei hei Mary, Elizabeth, kanei tuang panty khou ni how the. Mary hei thow cho, Elizabeth hei thow cho. Mi tuang ganv khou hei, mi tuang Bible record swmei tuang ganv khou zauc tu e the. Mary hei liusang, tina sw pareymei-pui. Thowkumhmei rui sa e, tingkum 16 zaeng khamei pui e twna heikumna sa the. Heikumna mi tuang ganv khou tei kamei, kau baanchara Gabriel ruina kakhou salou tuang, mi ki thu nang na guam puni the. Bumaengh Nthanmei nang khou guanglou puni the. Ravguangc tuang pumtan ruina na hei guam puni the. Nang pumc rip puni the twmei tuang lat hei salouna bammeipui. Heikumna saloumei tei lwmmeipui. Taanv dai Ravguangc rui ta ngam e. Akhou akhang kandihmei khang talou ngam e twmei hei lwmmeipui akhat the. Kamei zaeng neih khat, katuang ringcluaimei Elizabeth twna sa e khou a. Aniu tuang Rongmei tuang Bible zauc ta kanei twna ni sa e. Hei ta explanation kei twna the. Kumna katuang ringcluaimei, diangmei akhat twna the. Mi daeng khou tei kamei tanmei tuang pary hei Bible khou record sw the. Mi tan nimei hu khou tei Mary kamei hei Joseph khampui khang hei ni latluailouna bammei tuang ganv the. Mi puni the twna bammei tuang dak khou tei, khamlouna bammei tuang dak khou tei, na ni tow dat, Bumaengh Nthanmei tuang pumtan khou ruina. Mi na khatni kazanc Emmanuel, kazanc Jisu Khrista, thau teiloumeipu, guloumeipu tw de kazanc khatni. Heikummei na hei tow lana, phungc lana bammeipui the Mary hei. Liu sang. Kamei rui katuang riangluaimei, kariangluaimei Elizabeth daeng khou tei guang the twmei hei Bible khou hylou nai the. Baanchara na kakhou saloumei tuang tang khou tei, kamei rui mi tei nuhloumei tuang tang khou tei, kaluak kalatna zingram thangc Judea tuang kaidai Elizabeth Zakaria kai lungc bam twna kamei tat the. Elizabeth hei Zakaria now the. Kamei tat the. Elizabeth hei kummei pui cho Bible khou hylou dat san the. La sarei kamei tuang Mary twna alau namei, tingkum 16 taw namei di ne. Nganv ni tawna bammei, Ravguangc tuang zauzian laatowmei pui. Kamei guang the, Elizabeth daeng khou guang the. Elizabeth hei karapei, Bible samei kummei tu the. Nakampei. Thowkumhmei rui sa e kamei hei karapei old age twmei hei. Tingkum 80 mpumei the twna sa, 80na 8 takmei the twna kamei samei ni nai the. Bible khou tuang tingkum si thu direct hylou mak khe, karapei, nakampei twna hylou the. Mi rui samei ta kamei hei old age khou bammei, karapei, karapou, old age fellowship khou bammei pui khat de hei na se. Nakampei. Heikummei pui khatni sarinmei tuang Ravguangc tuang paan khou rui na, pumtan paan khou rui na, ngana kapumc rina bam khwan tuang se. Na guangna bam khwan the. Sarinmei Ravguangc rui na taanv dai Mary khou ni, Elizabeth khou ni taanv dai talou bam tuang. Kazauh sina, kalam sina, mi tuang society khou, kandih khou lou keylou twna, ngana tow tei ma, ngana nai tei ma, kalam sina bammei pui khat e. Ravguangc tuang zauzian paan katuang purpose naimei khou na guangna bam khwan e. Bu charuk tangmei the twna Bible khou sa e. Heipui kanei hei sow riu tuang se. Neihlamei rui na, padikmei tuang lam khou Bible khou zauc key hei tei kumna hylouna bam e. Mary rui na Zakaria kai Elizabeth daeng guang lana, sow riumei tuang lat, thuanc riumei tuang lat hei samei tuang ganv khou tei, gaymei sarinmei tuang pat kamei kumna nai the. Neihla hak kanei kanei neimei, ntumei nunc sow riu tu ta neihla ding e cho. Ntumei katuang ringluaimei ni thaymei ka sow riu ta sarinmei tuang de lat ra thaumei hei ni, nungaina pri pra pra hei kumna ra thau puni se. Kalam ra puni, kakhou patna bammei tuang lam ra puni, heikumna swmei aniu how e. Ntumei nunc, meicpui nunc, kasuan rey heikumna kasa kai ringluaimei ta, sow riumei howloumei hei aniu muayna howmei sini ning ning e cho. Sow riumei ganv sareymei ram neihla de, kakai, katuang ringluaimei sow riumei tuang ganv khou tei, neihlana pary ra thaumei ta ni how e. Diang siak, diang kaluk lou nga lungc bammei ta how e. Pary kaza kaza ra lana bammei tei aniu kumna howlou the. Hei tu kumcna Mary le Elizabeth ni bam kan the twmei kumna makumhmei nai. Mary khwan surap tu khou tei, sarinmei tuang taanv dai mi khou hei patmei hei how e. Mary rui kalummei thei Elizabeth chu pwkhou, kabung khou bammei ngana tei neihlana kaluan thau the. Neihlana kalung thau the. Kumna thak neihlana kapit thau the. Move or leave, twna Bible khou sa the. Neihlana ngana Elizabeth bung khou phungc a bammei na hei kachuam thau the, kalung thau the twna hei kumna sa e. Mary khwan chumei ganv khou Elizabeth rui na, mi pui nunc ngana phungc a kalulung swmei tuang, kalung thaumei ta ramh mak ge. Kachou rui na hi pana, kapi rui na, kari pana, kakhubut rui na, tung palana bammei tuang kalungmei tuang luan ta ramh makmei. Pui nunc thay puni the, pu nunc ni thay puni the. Na guammei tuang ganv khou, Mi tuang natural swmei, normal swmei tuang ram kalung ta ram mak khe, Bible zauc tei the. Kamei hei kapit thau the twna sa e. Kalung thau the. Neihlana thow cho mi khou hei kalung thaumei hei. Kabung khou bammei ngana tei neihlana kaluan thau the. Kalung thau the twna kum sa tuang se. Mary Elizabeth neihlamei nai the kanei khou tini. Kanei sauriu the. Bunglungc khou phungc a bammei ngana hei ni, neihlana kalung thau the, mi kathow cho, John the Baptist. Poubauhmei Jisu Khrista zuangc bu tru ganv thaumeipu. Poubauhmei Jisu Khrista, kaipouc guang nimei tuang, chaeng tei chamdanv reymeipu. Mi hei, bu charuk ngammei na swna bammei ganv khou, neihlana kalung thau the, kasuam kapit thau the twna kumna sa e. Mi ta kapui feel swna se. Thayna, neihla thaumei tei heikumna nai the twmei hei Bible khou heikum heilou the. Kumna khou tei Elizabeth karapei na kampei swna bam khwanmeipui ngana towna phungc a bammeipui hei filled with the Holy Spirit. Bumaengh Nthanmei rui na padik the twmei hei Bible khou heikumna sa the. Mpeyna khang gay kanmei tuang, charynmei tuang mi khou nai the. Nang khou naimei ngana hei suaihiammei nai e. Apoubauhmeipui rui ai kumhmei daeng khou guang khang swlou pumei hei akumhmei tuang cho. Kalam thu zauclo, nang rui kalummei khwan, anu khou sw pwkhou abung khou bammei ngana hei neihlana kaluan thau the. Elizabeth, mi khou mpeyna khang Ravguangc ta thuanc kumei tuang, liu keymei tuang latsa hei mi khou hei samei hei aniu how the. Poubauhmei, Mary, nang na guam nang bung khou bammei nana hei Poubauhmei e twmei hei recognize tuang se thay tuang. Sangaymei nai twmei hei recognize thay the. Mi dau tei kanei phone call nai lana alam mak bam nuh tei the. Kalam na phone mak kanei dau tha. Aphi nunc rui nrui nunc rui na message tii bam puni. Kaphay ta riang karak louna se, kum ge thei thingnui khou hylou lana message patlou bam puni. Kum bam khou lak khe. Kum bam nuh e. Bible record sw mak khe. Heikummei kari sauriumei tuang ganv khou tei thay rap twmei, ning parap twmei nai the. Nang bung khou phungc bammei na hei sangaymei na the twna sa tuang se. Sangaymei na the. Heikumna ngana hei guloumeipu e twna sa, Poubauhmei, Bible khou Elizabeth rui na heikumna sa rap ta tuang se. Apoubauhmeipui, ai kumhmei daeng khou guang khang swlou pumei hei akumhmei tuang cho twna kumna Bible khou sa e. Mi kiu thu, Mary bung khou phungc bammei ngana hei Poubauhmei e twmei hei Elizabeth thay tuang. Heikum twmei thu, Poubauhmeipui hei kiu thu Mary twna alaunamei, twna sw pareymei guangmei tuang ganv khou tei, na kampei karapei ganv thau Elizabeth hei kapui Mary hei kiu thu katuang riangluaimei de, alaunamei di hei mpeyna khang chakhwang sw se. Respect and honor. Kamei alau de Mary hei. Heikummei tei kamei Poubauhmeipui e twmei hei kamei Elizabeth karapei rui sa tuang. Ai rui nang ta chakhwang, nang rui na ata chakhwang sw ni tuang de twmei tuang karapeipui sa dat mak khe ne. Alauna bam khwan sini, tina alauna bam khwan sini. Kamei hei Poubauhmeipui di the. Kakhou phungc bammei hei Poubauhmei, guloumeipu di the twmei kamei hei thay tuang se. Elizabeth hei, as, adaeng khou Poubauhmeipui guang pumei hei akumhmei tuang sini twmei ni. Kamei sangaymeipui neihlanamei khou hei samei hei Bible khou nai e. Mi hei ravchaptatmei, lwmmeipui akhat rui na taanvmei tuang the twmei hei aniu heikumna Bible khou kathay thei nai the. Poubauhmei rui kakhou saloumei tei guang tang puni, twna lwmpuimei tei sangaymei e. Mary, nang hei sangaymei thi de. Sangaymei pui e twmei ni kamei Elizabeth rui na thay da tuang. Kalam kiu thu, Ravguangc khou lwmmei ne kamei hei. Mary hei Ravguangc rui saloumei tuang lat tei kamei lwmna piumei pui e, kum tei kamei sangaymei sw tuang se. Elizabeth rui kamei sangaymei e twmei thay the. Heikummei pui ti hei neihlana laaloumei, riuloumei, saloumei khatni Elizabeth bung khou phungc bammei bu charukmei na John the Baptist. Neihla thaumei hei, kaluan thaumei hei, heikumna nai the. 46, Luk 1 tuang 46 zat khoutei Mary rui sa the, Poubauhmei ta alungsing rui thuan e, khatni ata guloumeipu Ravguangc khou ai neihla e. Kalam thu kamei rui kabangcpui tuang liumei lulung ta hei zauclou the. Kalam thu zauclou, ntaw khou rui thauna meic kin guayna rui ata sangaymei pui twna kau puni the. Charynmei tuang lat kamei khou e sa da the, Mary rui na. Ravguangc ta tidaihmei tuang lat, kakhou neihla zaeng gaymei naimei tuang lat tei mi khou hei sa ndauh pat the. Katuang lulung, Mary hei akumhmei tuang lulung khou, mi tuang ganv khou tei lungc bam cho twmei hei mi khou hei sa the. Poubauhmei ta alungsing rui thuan e. Ravguangc ta kalungsing rui thuan e. Ravguangc ta thuanmei pui e twmei hei Bible khou khou sa hei ne. Mary hei mi kiu ni kasi khana rui thuanmei ra mei. Ki kalungsing thangc rui na, kalungning sing thangc rui na Ravguangc ta thuan the tw tuang. Kapaengc khou puan piumei rui thuanmei ram kana hei tw rui nganvmei ram mak tuang. Ki kalung thangc khou kan tuang. Kamei sana swanna bammei hei, kau ndauh bammei hei, lungning khou laatow chang a, laatow chang a, kahi tow chang a, kamei Ravguangc ta thuan tuang si hei tei hei Ravguangc rui kahawmei kiu. That is what God wants us to do from the bottom of our hearts. Praising God. Ravguangc ta lungning sing thangc rui thuanmei ta the. Lip service ram mak ge. Si tuang service timei ta Ravguangc mi tei la mak ge, kahaw mak ge, thay de. Lungning sing thangc rui na Poubauhmei ta thuan e twna Mary rui mi khou sa the. Heikummei pui the Mary hei. Asei aniu tuang kandih khou zauc tei the. Mi tuang kandih kapwm khou zauc tei the, praise, swanmei, thuanmei twmei tuang lam khou mpeyna khang aniu church tuang circle khou ni kaphian e. Praise and worship twmei ni nai the. Ravguangc ta thuanna, buanna swanmei lu, thuanna swanmei lu choir rui na. Asei gospel male voice rui na swan chuyna swlou kanmei, thuanna swanmei Ravguangc hym tindauhna, thuanna swanmei. Mi hei nai the. What is praise? Ravguangc ta thuanmei ka tabui cho? Thuanna swanmei ka tabui cho? Kau ranvna swanmei twna ni. Mi khou Bible zauc de the, Elizabeth kau ranvna kau the twna sa ni. Yes. Hei twna kalung sing thangc rui patmei twna thuk tuang se. Lungning sing thangc rui kau ranvna neihlana kalam dinc dauhmei, Jisu Khrista lam samei, khatni Ravguangc rui suaihiamloumei pui pu tuang lam khou samei randauhmei. Mi hei thukmei the. Asei aniu tuang church khatni church music, worship songs, gospel songs, Christian music, heikumna naina bam the. Mi rui tabui khang cho? Ravguangc hym thuanmei tuang e. Ravguangc ta tidaihmei tuang e. Ravguangc lam dinc dauhmei tuang lu bang the mi hei. Mi hei aniu mbuna tana sana swanna bam khang hei kalam naimei tuang the. Mi tuang kandih khou aniu music mpeyna nai e. Rock music ni nai e. Satanic song ni nai e. Simei tuang, Seitaan ta thuanmei tuang, kalummei tuang lu ni nai bam gay e ne. Mi tuang Seitaan ta kalummei tuang lu lyrics, Simei khou ruina originate swmei tuang kahowmei tuang lu lat ta thu sa riu suan riu twmei hei aniu Bible khou ni sa the. Heikumna aniu ni meic guayna ni mi tei sana bammei tuang the. Asei aniu Khristianmei khat swna aniu sana suanna lungc nimei thu Ravguangc lat sa suan khang, kahym tidaihmei tuang lat hei sa suan khang, lu hei suan khang, kakhang aniu pluplou khang, kahym tidaihmei tuang taanv tei aniu taanv khang twmei hei the. Gospel lu suanmei tei aniu mpeyna khang encourage sw e. Meic guayna ruina, Khristianmei guayna ruina Ravguangc hym tidaihmei tuang lu, kandih ta kasiamh thaumei tuang latlu sa suanmei tei aniu katiu e. Mi khang tei aniu hei neina bammei meic guayna, heikumna aramei church members guayna ni, Khristianmei kaguayna aniu RBCC mei guayna, aniu Zeliangrongmei puimei nunc kaguayna, Khristianmei nunc kaguayna rui Ravguangc hym thuanmei tuang lu hei aniu sa suan khang the. Ravguangc ta thuanna lung khang the. Ravguangc hym sw kachanmei tuang taanv tei thu aniu taanv khram mak khe. Kaganv kathuicna khou, kaikhunc khou rui thauna, aniu charuangc laalana tuang program khou, charuangc daih tuang program khou, Ravguangc hym hei aniu thuan khang de. Ravguangc hym tidaih khang de. Baihmei taanv khram mak ge twmei hei aniu rui taanv nimei tuang taanv thau kumna Bible khou lou the. Aniu ta damcloumei, nang ta kauloumei, nang ta damcloumei, panty tinailoumei tuang kaba Bible zauc de the. Ningting dinc aniu zauc de the. Ravguangc ta ping ngalung khang de. Kalat ngaek ngalung khang de. Kahym lungcdauh khang aniu ta kaulou tuang e twmei Bible khou than nai e. Meic baihmei hym lungcdauh khang ram mak ge. Nang hym lungcdauhna, nang popular sw khang, nang ta damclou tu ram mak ge, ata damclou tu ram mak ge. Nang tuang lu swan ruina nang phauh thau khang, syan gay khang, nang khang mi tuang talent tei tiilou tu ram mak ge. Akhang tiilou tu ram mak ge. Ravguangc hym lungcdauh khang, swandauh khang tiiloumei tuang de twmei hei aniu nthanna thay kummei zaeng khou ruina, aniu Khristianmei nunc kaguayna, rammei church members guayna thu, mi tei kaluai kaluaina kara karana tei ni, tini remind, tini ningtow lana, aniu ta khang e twmei hei aniu Bible khou naina bammei tei ruina sana katiuloupui tuang the. Khatni ata guloumeipu Ravguangc khou ai neihla e. Kalam thu kamei rui kabangcpui tuang liumei lulung ta hei zauclou the, twna kumna Bible khou sa e. Guloumeipu Ravguangc khou ai neihla e twna sa e. Heikumna katuang liumei tuang lulung khou tei kata zay thaulou the. Zauc keylou tang the. Kungmei tuang lulung khou, liumei tuang lulung khou bammei tei how towlou the. Kata kasiamhlou the twna Mary ruina sana bammei hei nthukmei tuang lat the. Heikumna guloumeipu Ravguangc khou ai neihla e tw tuang sa. Asei aniu neihlana kaluanna bammei tuang kalam hei Christmas tuang ganv khou aniu zauc tu the. Thuk tei nga aniu how the. Ravguangc maansei chaguanna lungclou the twna heikumna sa e. Chaguanna. Lat tei, thaurey khou lat nai bam khwan e. Latkaeng ramei lat, word. Ngamv naimei, pumtan naimei, tei rey samei bammei hei Ravguangc ta sana bammei tuang the. Mi tuang lat tei, meicpumc chaguanna lungclou the twmei hei John chapter 1 aniu zauc thei ni kum how the. Chaguanna lungclou the. Guloumeipu, thow ta gulou khang, aniu ta gulou khang, maansei ta gulou khang, guang lungclou the. Tabui sw khang, Nac Mpouh, meic chaguanna guang lungcloumei kiu, aniu ta gulou khang. Athanasius, church father, Alexandria meipu rui kumna sa e, 4th century khou aniu zauc tu the. Athanasius rui sa e, Ravguangc Nac maansei swna guangmei hei, meic nunc ta maansei ta, Ravguangc nac nunc tiswlou khang guang tuang e na sa e. Hei kani sum ding the. Meic sa guanna guangmei hei aniu maanseina guay tei hei Ravguangc nac nunc tiswlou khang guang tuang the. Ravguangc nac Jisu Khrista guangmei hei charynmei tuang taanv hei talou the, aniu tei Ravguangc nac tiswlou the. Aniu Ravguangc ta thuanna neihlana bam khang naimei tuang kalam nai the. Kamei hei aniu Bible zauc tei mpeyna khang nai the. Kamei hei charynmei guloumeipu, tingsaengzaengpu, nchunzaenghmei guangna, aniu ta bam duang bammeipu, Emmanuel, God phungc guangloumeipu, aniu ta kuakloumeipu. Bible khou katuang taanv kazanc mpeyna khang naina bam the. Mi khang tei aniu meic guayna neihlana bammei hei nthukmei tuang the. Nang ai hei Bible rui samei kumna, kungmei tuang lulung khou bam khwan e. Kaimei tuang lulung bam khwan tuang de, kummei hei tuang lulung tei Ravguangc rui thaylou lana aniu ta zakauh thalou tuang e, kanac tiswlou tuang e, nang khang akhang ringh bam tiilou tuang e twmei hei Bible khou naina bam the. Heikummei zaeng khou rui sei, mi tuang lulung khou lungctowmei nunc guay tha, Ravguangc ta thuanc ku khang nai ra di hei neihla bam khang. Heikum makmei nunc guay ka thu thuanc ku khang kalam maek mak ding the. Thuanc ku suak kani mak ding e. Kummei tiki thu, Bumaengh Nthanmei rui na towlou lana, mi ki thu Jisu Khrista ta laaloumei nunc ki thu, Ravguangc ta thuanc kuna neihlana bam khang kage naimei tuang hei aniu how pat the. Kum ranvmei thau di the. Heikumna bam khwan ai kum twna cho twmei ni rana, kara karana phu zing khou nin ni the. Ai neihla pat thay mak lungc bam ning thu suaimei nai the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam tei nang thay ti mak re, thay sui ti mak re, nthiammei khou boulouna bam tina the. Asei hei, aniu programs gayna church na, church azuh guay rui kumna sin bam e, kazanc bai bai ni sin bam e, revival, healing crusade, conference, home crusade. Thowkumhmei rui na home crusade twmei suang thu home visiting gay de twna sa bam ni nai. Kazanc bai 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 na heikumna piuna bam e. Program zanc ni kazanc bai bai na phulouna bam e, fellowship, meeting. Mi tuang kaguayna tuang tamhmei kiu tha tabui, Jisu Khrista ta thay kan khang, ziap gaymei sw kan khang, gaymei Christian sw kan khang, neihlana lungc kan khang, kaluanmei tuang panty laatowna lungc kan khang, gayranmei tuang panty khou suaihiammei tuang panty sangaymei nunc sw lungc kan khang twmei tuang di the tamhmei thu. Same target de. Asei hei church azuh rui na, kaikhunc azuh guay rui na, individual charai rui na, programs kaza kaza, taanv kaza kaza sinthauna aniu Christian nunc taanv bam e. Mi kiu, nang khou akhou, mi tuang purpose tei guang tang bam tha, nang neihlana bam dei. Gay mbumei tuang panty lungc bam tha, sangaymei khat swna bam tha, twmei hei aniu kathay khang e. Nkhamhmei khou heikumna salou ni e. Aniu kabangc kumna zauc key rui thei verse 50 khou ta nai e. Kata pingmei guay khou kazauzian meic kin, meic kin khou nai e twna kumna sa e. Mi hei nthukmei tuang lat di the. Ravguangc ta pingmei nunc, Ravguangc ta pingmei nunc, ravchaptatmei nunc twna kumna salou khou, kaniw khou tei Ravguangc tuang zauzian hei meic kin, meic kin nai e twna kum Bible sa e. Suaihiammei tuang lat di the. Mi tuang panty khou kiu nang ai asei, aniu Christianmei nunc lungctowna bammei tuang di the. Lungc a bammei tuang panty khou hei nang ai Ravguangc ta ping a lungc a bam de. Nang meic kin, meic kin khou kiu Ravguangc tuang zauzian laatow lana, aniu nac nunc, tow nunc, katow katak kena kapai karu, mpeyna khang key lana hei nunc kiu suaihiammei nunc swna lungc bam kan ni tu thei, Ravguangc ta nang asei ai ping a lungcmei khou nai e twmei hei Bible khou hylouna bam the. Asei lungc bammei tuang panty hei aniu kakhang kakhang a lungc mak khe. Kakhang kakhang atuang panty di the, aning di the, my freedom, my life, atuang panty hei khou ta lungc mak khe. Mi khou tari ni nganv mak khe. Nac nunc tow nunc mathang mathang key puni, kin kin lungc key puni e. Mi khang tani aniu sei lungc bam gaymei guay hei, how duna, phaeng du lana, zauc du lana aniu lung khang kage nai. Gayna lungc kan khang ta aniu kum cho tw thei, Ravguangc ta pingna lungmei he, Bible khou hylouna naina bam the. Sei hei aniu Ravguangc rui taanv dai taloumei khang ta aniu neihla di khou, kaluan thauna lungc di khou, kaluan thauna lungmei khou tei Ravguangc tuang suaihiam laatow twna the. Bumaengh Nthanmei rui padikna lungc di khou, Ravguangc ta pingna lungc di khou, aniu zauzingsna lung pumcna bam rui khou, Ravguangc ta thuanc ku khou, kamei taanv dai talou the. Nang ai rui ta ngam makmei tuang, meic baihmei rui ta ngam makmei tuang Ravguangc rui nang khang talou thine. Aniu neihla di khou, aniu kaluanna ngai di khou, asei ni guang nimei ganv khou ni, aniu Ravguangc hym lungc dat di khou, aniu samei suanmei kapaeng a ramh mak khe, lungning sing thangc ruina aniu lungning sing thangc ruina Ravguangc ta thuanc ku changna lungc di khou, heikumna kahym lungc datna bam di khou twmei hei meic guayna khou kariaklou ni the. Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw tho, thuanc ku the.